FS ataka provizoriamente restaurante nia layan iha Bidau tanba identifika fatin la ijiene. Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, hafoin simu keixa husi konsumidór restaurante katak identifika butir rahun iha hahán no lalar mate iha jus laran, AIFAESA halo kedas inspesaun ba fatin ne'e. Diretora Operasionál AIFAESA, Claudina Soares Pinto, hateten, iha inspesaun AIFAESA deteta fatin restaurante la ijiene, la iha separasaun ba produtu sira iha armazén no infrasaun sira seluk tan. Nune'e AIFAESA ataka provizóriu restaurante nia layan no fó prazu fulan ida atu hadi'a hikas kondisaun fatin restaurante nian. Ohin dadeer ekipa halo inspesaun konforme keixa ne'ebé mak ita hetan husi konsumidór sira. Husi keixa ne'ebé mak ita iha katak konsumidór sira rekere kona-ba bainhira mai iha fatin ida-ne'e, iha situasaun ida ne'ebé maka sira enfrenta, maka hanesan deteta iha frasku vidru rahun iha ai-han ne'ebé mak sira han, no mós kondisaun balu hanesan sumu ne'ebé maka sira hemu, hetan mós lalar iha laran. Entaun, depois ita atende tiha keixa ida-ne'e, orienta ekipa sira ohin hodi halo inspesaun mai iha estabelesimentu refere. I kuandu bainhira ita halo inspesaun mós kontinua ita deteta buat balu ne'ebé mak presiza para atu bele rekomenda ba kompañia, liuliu ba iha na'in ba estabelesimentu restaurante nia layan hodi bele kontinua hadi'a tuir kondisaun ne'ebé mak ita iha. Entaun, ho ida-ne'e maka konforme fixa ne'ebé mak ita iha, hodi fasilita ekipa sira halo inspesaun. Iha pontuasaun ne'ebé maka ita husik hela para atu bele nune'e kompañia bele halo, atu bele halo hadi'a fila fali fatin ne'e tuir rekomendasaun ne'ebé maka ita iha. Entaun, kuandu bainhira ita hakarak atu halo reabilitasaun ou hadi'a fila fali fatin refere, presiza atu halo enserramentu temporáriu para nune'e fasilita ba iha na'in ba iha restaurante ho ekipa sira hodi bele halo, hodi bele hadi'a tuir ita-nia rekomendasaun ne'ebé mak ita. Em jerál, ita deteta iha armazén ne'e mak kondisaun mak presiza atu haree fila fali iha separasaun de produtu, katak tenke ser garante katak produtu sira ne'ebé mak kímiku ho produtu sira ne'ebé mak sira tenke ser iha separasaun. Ita mós haree kona-ba instalasaun fiu nian, depois haree mós ba iha drenajen ou iha armazén nian, iha dapur mós ita rekomenda buat balu ne'ebé mak presiza hadi'a, inklui mós fatin tunu-na'an nian, ne'ebé maka iha sira halo fali separa husi restaurante, maibé ida-ne'e mós komu pakote ida servisu ba iha ita-nia konsumidór sira, entaun ita rekomenda mós sira para atu haree fila fali ba iha kondisaun sira-ne'e hotu. Claudina Soares Pinto salienta, aleinde sansaun taka provizóriu, AIFAESA mós sei prosesa sansaun administrativa ba restaurante nia layan. Prosesu nafatin ita kontinua elabora. Prosesu ijiene nian rezulta ohin mós ita halo enserramentu provizóriu. Maibé nafatin kontinua ekipa inspetór da prosesu sei elabora fila fali autu notísia para atu bele kontinua ba iha prosesu administrativa. Ida-ne'e desizaun orsida sei hetan husi Inspetora Jerál, konforme valór koima hira, mak orsida sei aplika ba iha infratór ne'ebé mak komete infrasaun refere. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee estabelesimentu sira ne'ebé komete infrasaun sei aplika koima husi dolar 250 to'o dolar 75.000. Simão Ximenes, Octaviana Isidoro, GMN.